Zoo siab Vajtswv tsawg, Vajtswv tseem pub rau peb rov qab tuaj txais yuav Vajtswv txoj koob hmoov rau ib zaug ntxiv thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau peb txhua tus uas peb tuaj nyob rau lub tuam tsev hnub no kom peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov. Vajtswv txoj lus uas kuv yuav muab coj los txhawb peb txoj kev ntseeg nyob rau lub sij hawm thaum uas peb tseem tab tom tos peb tus Tswv Yexus rov qab los coj peb mus nrog nws nyob ntawd. Yog peb yuav mus saib nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 13 nqe 5 txog nqe 7, peb rov qab mus nyeem dua Vajtswv txoj lus ua ke ib zaug ntxiv. Cia li ua tib zoo tshuaj xyuas nej tus kheej, seb nej puas yog cov uas nyob rau hauv txoj kev ntseeg. Cia li xeem nej tus kheej, lossis nej tus kheej paub hais tias Yexus Khetos nyob rau hauv nej. Yog nej tsis paub, ces yog nej xeem tsis dhau. Yog li, kuv yeej cia siab ntsoov hais tias nej yuav paub tias peb tsis yog cov uas xeem tsis dhau. Tiam sis txawm li cas los xij, peb yuav thov Vajtswv pub rau nej, kom nej tsis txhob ua ib yam dab tsi uas tsis zoo. Vim rau qhov, qhov uas kuv hais ntawd tsis yog hais kom lwm tus pom hais tias peb yog cov uas twb xeem dhau lawm los yog cov uas ntseeg Yexus tiag. Tiam sis yog hais rau nej kom nej yuav tsum ua yam uas zoo, thiab txawm yog lwm tus yuav saib peb zoo li cov uas xeem tsis dhau los xij. Qhov no yog Vajtswv txoj lus uas peb yuav kawm hnub no, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug koj tseem pub rau peb rov qab tuaj txais cov zaub mov uas yuav pab peb kom peb txoj kev ntseeg loj hlob thiab ruaj khov nyob rau ntawm koj. Yog li Vajtswv, lub sij hawm thaum peb yuav los kawm koj txoj lus, thov koj tus Ntsuj Plig qhib peb lub siab kom koj txoj lus mus nyob rau peb lub siab, es kom peb sawv tau ruaj khov kom txog hnub ntsib koj. Yog li peb thiaj li tuav peb tus Tswv Yexus lub npe los taij thiab thov. Amees. Cov ntseeg uas Vajtswv hlub nyob rau hauv peb tus Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus hais nyob rau hauv Mathais tshooj 7 nqe 21 txog 23 hais tias, tsis yog txhua txhua tus hais rau kuv hais tias, Tus Tswv, tus Tswv, ces yuav tau mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws ntuj ceeb tsheej. Tiam sis tsuas yog tus uas ua raws li kuv Txiv lub siab nyiam xwb thiaj li yog tus tau mus. Yog li, cov neeg uas ua raws li Leej Txiv lub siab nyiam yog cov neeg zoo li cas? Tej zaum peb yuav nug li ntawd. Tiam sis cia peb mus saib Vajtswv txoj lus txuas ntxiv seb nws hais li cas. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 nws hais li no tias, vim yog Vajtswv hlub neeg ntiaj teb, yog li nws thiaj li muab nws tib leeg tub pub rau neeg ntiaj teb, kom txhua tus uas ntseeg nws leej tub kom tsis txhob raug kev puam tsuaj, tiam sis kom tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thiab nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 17 nws hais li no hais tias, tus no yog kuv tus tub uas yog tus uas kuv hlub. Nyob rau ntawm nws kuv thiaj li yuav txaus siab. Yog li yog peb saib Vajtswv txoj lus ob peb qho no peb yuav pom tau hais tias tus ua raws Vajtswv siab nyiam yog tus ntseeg Yexus. Tus ntseeg Yexus yog tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Tus ntseeg Yexus yog tus uas nws muaj Tswv Yexus nyob rau hauv nws lub siab. Tus ua raws li Vajtswv lub siab nyiam yog tus uas nws cia Tswv Yexus los nyob rau hauv nws lub neej, thiab nws yog tus uas xyaum coj nws lub neej raws li Tswv Yexus tej lus qhia. Yog li ntawd, txoj kev ntseeg nws thiaj li tseem ceeb rau koj thiab kuv peb, vim rau qhov nws yog qhov uas peb ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog li ntawd, lub ntsiab lus kuv yuav muab coj los rau peb kawm hnub no yog peb yuav los kawm txog hais tias, tshuaj xyuas koj tus kheej seb koj puas tseem yog tus ntseeg Yexus. Tshuaj xyuas koj tus kheej seb koj puas tseem yog tus ntseeg Yexus. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 13 nqe 5 no, nws yog ib part ntawm tsab ntawv uas xib hwb Pov Lauj sau mus rau cov ntseeg uas nyob rau hauv lub nroog Kauleethaus, thiab yog nws sau rau koj thiab kuv peb cov ntseeg uas nyob rau txhua txhua tiam uas nyob rau lub ntiaj teb no. Vim rau qhov qhov xwb Povlauj sau tsab ntawv no mus vim yog muaj ib co neeg mus tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv pawg ntseeg uas nyob rau hauv lub nroog Kauleethaus no. Cov neeg ntawd mus qhia hais tias xwb Povlauj tsis yog Yexus ib tug thwj tim, xwb Povlauj tsis yog ib tug uas ntseeg Yexus tiag. Yog li qhov no thiaj li ua rau cov ntseeg uas nyob rau lub nroog Kauleethaus lub siab muaj teeb meem thiaj li ua rau lawv khuam siab rau xwb Povlauj thiab lawv xav tshuaj xyuas xwb Povlauj tus kheej thiab lawv xav sim los yog lawv xav nug seb xwb Povlauj puas yog tus ntseeg Yexus tiag tiag. Lawv xav paub tias nws yog leej twg ua li nws puas yog tus ntseeg Tswv Yexus. Yog li xwb Povlauj thiaj li teb lawv hais tias ua ntej tshaj plaws lawv yuav tsum tsis txhob tshuaj xyuas xwb Povlauj tus kheej, lawv txhob sim xwb Povlauj, lawv tsis txhob xav paub hais tias xwb Povlauj yog tus ntseeg tiag los tsis ntseeg. Xwb Povlauj xav kom lawv muab tej uas zoo li no tshem tawm hauv lawv lub siab, tshem tawm hauv lawv lub hlwb, kom lawv txhob xav li ntawd. Vim rau qhov xwb Povlauj yog tus uas coj Tswv Yexus lub npe, xwb Povlauj yog tus uas coj txoj moo zoo mus qhia rau lawv. Yog li ntawd hnub no lawv thiaj li yog tus ntseeg Yexus, hnub no lawv thiaj li yog Vajtswv ib tug me nyuam. Yog li ntawd qhov uas lawv yuav tshuaj xyuas xwb Povlauj ntawd, tsis tas lawv yuav ua li ntawd. Qhov uas lawv xav paub tias xwb Povlauj puas yog tus ntseeg tiag, puas yog tus ntseeg Tswv Yexus, qhov ntawd tsis tas lawv xav paub. Xwb Povlauj hais rau lawv hais tias yog lawv xav paub, yog lawv xav sim, yog lawv xav tshuaj xwb Povlauj kom lawv xub xub tshuaj lawv tus kheej ua ntej tso, lawv xub xub tshuaj xyuas lawv tus kheej ua ntej tso seb lawv puas yog tus ntseeg Tswv Yexus los tsis yog. Yog ntawd xwb Povlauj thiaj li hais nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 13 nqe 5, nws thiaj li hais no tias, cia li ua tib zoo tshuaj xyuas nej tus kheej seb nej puas yog cov uas nyob rau hauv txoj kev ntseeg. Yog peb yuav muab hais kom tau taub yooj yim thiab peb yuav muab hais kom nkag siab ces yog hais li no, cia li ua tib zoo tshuaj nej tus kheej seb nej puas yog tus ntseeg tiag. Seb nej puas yog tus ntseeg tiag. Tej zaum thaum cov ntseeg uas nyob rau lub nroog Kauleethaus lawv hnov li no, tej zaum thaum koj thiab kuv peb hnov li no, peb yuav muab ib daim list los, peb yuav coj los saib. Peb yuav hais tias, kuv tsis yog ib tug neeg uas ua tub sab, kuv tsis yog ib tug neeg uas tham luag tus poj niam, kuv tsis yog ib tug uas tham luag tus txiv, kuv tsis yog ib tug uas hais lus phem, kuv tsis yog ib tug uas ntxub lwm tus, kuv tsis yog ib tug uas ua tsis zoo rau lwm tus, kuv tuaj church, kuv nyeem Vajtswv txoj lus, kuv thov Vajtswv, kuv tso nyiaj rau hauv church, kuv yog ib tug neeg zoo. Ces tej zaum tej yam zoo li no yuav qhia hais tias koj thiab kuv peb yog tus ntseeg lawm. Thaum peb tshem tej yam no tag ces tej no qhia rau koj thiab kuv peb hais tias peb yog tus ntseeg Tswv Yexus lawm. Peb neeg feem coob peb yeej xav li ntawd, peb yeej pom li ntawd. Kuv muaj ib tshooj YouTube, es muaj coob leej ntau tus hais rau kuv hais tias, xib fwb, nej puas yog cov ntseeg Yexus tiag? Nej puas yog cov ntseeg Yexus? Thaum lawv pom kuv hnav lub tsho no, lawv tus xib fwb tsis hnav lub tsho li kuv hnav no. Lawv cov xib fwb hnav tsho xam kus coj ka la vav. Lawv hais tias, xib fwb, nej puas yog cov ntseeg Yexus? Thaum lawv pom cov candle, thaum lawv pom tej paj, thaum lawv pom tej qhov no, lawv nug hais tias peb puas yog cov ntseeg Yexus? Vim rau qhov lawv lub church tsis muaj tej no. Lawv saib yam uas lawv pom sab nraud. Yog li ntawd lawv hais tias peb xyov puas yog cov ntseeg Yexus. Lawv tsis saib zaj lus qhuab qhia uas kuv qhia ntawd seb puas muaj Tswv Yexus nyob rau hauv los tsis muaj. Lawv tsis saib peb txoj kev ntseeg, tab sis mas lawv saib kuv lub tsho no, lawv saib cov tim no, lawv hais tias xyov peb puas yog cov ntseeg Tswv Yexus. Tab sis yog peb saib nyob rau ntawm cov uas hnav tsho xam kus zoo zoo thiab cov uas tsis muaj tej no nyob rau hauv lawv lub church, lawv qhia Vajtswv txoj lus peb plaub caug nas this mus rau ib sij ntawd los yog ib xuab moos ntawd, es peb twb tsis pom Tswv Yexus nyob rau hauv lawv zaj lus qhuab qhia, lawv twb tsis hais txog Tswv Yexus, tsis muaj Tswv Yexus nyob rau hauv. Twb tsis tas li ntawd xwb, lawv kev pe hawm Vajtswv zoo li peb twb tsis pom Tswv Yexus nyob rau hauv. Yog li ntawd, xwb pov loj hais tias yam uas koj thiab kuv peb ua ntawd, yam uas peb tshej hais tias kuv ua no ua no ua no no tsis tau yog yam uas qhia hais tias koj thiab kuv peb yog tus ntseeg Tswv Yexus tiag. Yog li ntawd xwb pov loj thiaj li hais ntxiv li no hais tias, cia li rov qab xeem nej tus kheej, los yog nej tsis paub hais tias Yexus Khetos nyob rau hauv nej? Yog nej tsis paub, ces yog nej xeem tsis dhau. Xwb pov loj hais tias ua ntej ntawd nej yuav tsum tshuaj nej tus kheej tag. Thaum nej tshuaj nej tus kheej tag, nej yuav tsum rov qab los xeem nej tus kheej, seb nej puas pass qhov uas nej xeem nej tus kheej ntawd. Es tes hauj lwm uas nej ua ntawd tsis tau qhia tias nej pass los yog qhov ntawd qhia tau tias nej yog tus ntseeg Tswv Yexus. Tab sis xwb pov loj hais tias qhov loj tshaj plaws yog kom nej sim, kom nej xeem seb nej puas muaj Tswv Yexus nyob rau hauv nej. Nej puas muaj Tswv Yexus nyob rau hauv nej lub neej? Nej puas muaj Tswv Yexus ua nej tus Tswv? Nej puas muaj Tswv Yexus ua nej tus Cawmseej? Nej puas yog ib phoj ntawm Tswv Yexus? Tswv Yexus puas yog ib phoj ntawm nej? Yog nej muaj Tswv Yexus, ces nej xeem dhau lawm, nej pass lawm. Tab sis yog nej tsis muaj Tswv Yexus es nej muab nej tes hauj lwm coj los khav hais tias nej yog tus ntseeg ces txhais tau tias nej tsis pass, nej tsis yog tus ntseeg Tswv Yexus. Peb txoj kev ntseeg yog los ntawm Tswv Yexus los. Peb txoj kev ntseeg yog nyob rau ntawm Tswv Yexus. Peb ntseeg Yexus thiaj li qhia tau tias peb yog tus ntseeg tiag. Peb yog tus ntseeg tiag vim yog peb ntseeg Tswv Yexus, tsis yog koj tes hauj lwm, tsis yog kuv tes hauj lwm. Yog ntawd xwb Pov Lauj thiaj li hais ntxiv nyob rau ntawm nqi 6 hais li no hais tias, yog li kuv yeej cia siab ntsoov hais tias nej yuav paub tias peb tsis yog cov uas xeem tsis dhau. Tiam sis txawm li cas los xij, peb yuav thov Vajtswv pub rau nej kom nej tsis txhob ua ib yam dab tsi uas tsis zoo. Vim rau qhov, qhov uas kuv hais ntawd tsis yog hais kom lwm tus pom hais tias peb yog cov uas twb xeem dhau lawm los yog peb yog cov ntseeg Yexus tiag. Tiam sis yog hais rau nej kom nej tsis txhob ua yam uas tsis zoo los yog kom nej ua qhov zoo. Thiab txawm yog lwm tus yuav saib peb yog cov uas xeem tsis dhau los yog peb cov tsis yog cov ntseeg Yexus tiag los qhov ntawd tsis yog teeb meem. Xwb Pov Lauj hais tias cov neeg uas tuaj hais rau nej hais tias nej yuav tsum prove qhov no qhov no qhov no qhov no qhov no hais tias nej ua, nej yuav tsum prove kom peb pom hais tias nej muaj qhov no qhov no qhov, nej ua qhov no qhov no lawm mas nej thiaj li yog tus ntseeg. Xwb Pov Lauj hais tias qhov ntawd tsis yog thawj kauj ruam uas qhia tau hais tias lawv yog tus ntseeg. Es txawm yog lwm tus yuav hais rau cov ntseeg uas nyob rau lub nroog Kauleethaus tias xwb Pov Lauj lawv tsis yog cov ntseeg tiag vim rau qhov lawv tsis pom qhov no qhov no, lawv tsis ua kev cai txiav, tsis ua tej yam zoo li no, es lawv tsis yog cov ntseeg tiag. Tab sis xwb Pov Lauj hais tias tej ntawd tsis yog qhov uas qhia tau hais tias lawv yog tus ntseeg. Es yog coj zoo xwb ua zoo xwb yog tus ntseeg lawm ces peb saib hauj sam. Hauj sam ua zoo tshaj koj thiab kuv peb 10 npaug. Hauj sam ua zoo tshaj peb ntau ntau npaug. Muaj coob leej ntau tus lawv ua zoo tshaj koj thiab kuv peb ntau npaug, tab sis yog ua li cas Vajtswv ho tsis suav tias lawv yog tus ntseeg? Yog ua cas Vajtswv txoj lus ho tsis hais tias lawv yog tus ntseeg? Vim rau qhov lawv tsis ntseeg Tswv Yexus, vim rau qhov lawv tsis muaj Tswv Yexus. Tswv Yexus yog tus uas prove rau koj thiab kuv peb tias peb yog tus ntseeg. Tswv Yexus yog tus uas qhia rau peb hais tias peb pass lawm, peb dhau lawm, peb yog tus ntseeg tiag tiag. Yog li ntawd tsis yog los ntawm peb tes hauj lwm uas qhia rau peb hais tias peb yog tus ntseeg, tab sis mas qhov uas peb muaj Tswv Yexus nyob rau peb lub neej qhov ntawd yog qhov uas qhia tau tias peb yog tus ntseeg. Tes hauj lwm nws tsuas yog ib qho uas qhia tau hais tias koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg tseem ciaj sia xwb. Tes hauj lwm nws tsis yog ib qho uas qhia tau tias peb yog tus ntseeg Tswv Yexus. Vajtswv txoj lus nyob ntawm Yauhas tshooj 15 nqe 5 nws hais no tias, kuv yog tsob txiv, nej yog cov ceg. Yog nej nyob rau hauv kuv thiab kuv nyob rau hauv nej, nej yeej yuav txi txiv ntau. Tiam sis yog dhau ntawm kuv lawm, nej yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Qhov no Tswv Yexus hais meej meej, Tswv Yexus hais tias yog nej ntseeg kuv, yog nej txuas rau ntawm kuv, yog nej nyob rau hauv kuv, kuv nyob rau hauv nej, nej thiaj li yuav txi txiv. Nej thiaj li yuav muaj tes hauj lwm zoo, tes hauj lwm zoo uas nej muaj ntawd thiaj li yuav suav hais tias nej yog tus ntseeg kuv, nej yog tus ntseeg. Es yog peb tsis txuas ntawm Tswv Yexus, peb tsis muaj Tswv Yexus, txawm yog koj lub neej yuav zoo, koj tsis tau nyiag leej twg ib rab koob, koj tsis tau nyiag leej twg ib txoj xov, koj tsis tau hais lus phem rau lwm tus, los qhov ntawd qhia tsis tau tias koj yog tus ntseeg. Qhov ntawd qhia tsis tau tias koj yuav dim, koj yuav tau txoj sia. Peb tes hauj lwm tsuas yog qhia tias peb txoj kev ntseeg tseem ciaj sia xwb. Peb tes hauj lwm tsis tau qhia tias peb yog tus ntseeg Tswv Yexus. Peb tes hauj lwm tsuas qhia tias peb txoj kev ntseeg tseem ciaj sia nyob rau ntawm Tswv Yexus xwb. Yog li ntawd, peb thiaj li yuav tsum tau tshuaj xyuas peb txoj kev ntseeg txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua lub lim tiam, txhua txhua lub hli, txhua txhua lub xyoo, peb yuav tau tshuaj seb peb puas tseem yog tus ntseeg Tswv Yexus los tsis yog. Es qhov peb tshuaj xyuas peb tus kheej ntawd yog thawb thawb kauj ruam saib koj thiab kuv peb puas tseem muaj Tswv Yexus, saib peb puas tseem ntseeg Tswv Yexus, saib Tswv Yexus puas tseem nyob rau koj thiab kuv peb lub siab. Yog peb ntseeg Tswv Yexus, yog peb muaj Tswv Yexus nyob rau peb lub siab lawm ces qhov no yog thawb thawb kauj ruam peb tshuaj xyuas peb tus kheej hais tias peb dhau lawm, peb yog tus ntseeg. Yog ntawd Tswv Yexus thiaj li hais tias peb txoj kev ntseeg nws tseem ceeb rau peb. Yog peb muaj txoj kev ntseeg peb yuav tsum tau tshuaj hais tias peb yog tus ntseeg, peb yuav tsum tau tshuaj tias peb tseem muaj Tswv Yexus. Vim rau qhov txoj kev ntseeg nws tseem ceeb rau koj thiab kuv peb. Nyob rau hauv Malakaus tshooj 16 nqe 16 nws hais li no tias, leej twg ntseeg thiab ua npavthais yeej yuav dim, tiam sis tus uas tsis ntseeg yeej yuav raug txim. Es Vajtswv txoj lus qhia tseeb tseeb hais tias, yog koj ntseeg Yexus, yog koj muaj Yexus nyob rau hauv koj lub neej, yog koj yog tus ntseeg, koj yuav dim, koj yuav tsis raug Vajtswv txoj kev txiav txim. Thiab nyob ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 15 nws hais li no tias, yog li ntawd txhua leej txhua tus uas ntseeg Yexus yeej yuav muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ntseeg Yexus muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Es Vajtswv tsis tau hais tias koj ua neeg zoo, koj ua qhov no qhov no qhov no qhov no koj dim, koj ua qhov no qhov no qhov no koj muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tab sis Vajtswv txoj lus tias ntseeg Yexus, ntseeg Yexus dim, ntseeg Yexus muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog ntawd, tshuaj xyuas koj tus kheej thiab kuv peb saib peb puas tseem yog tus ntseeg Yexus, saib peb puas tseem muaj txoj kev ntseeg, vim peb txoj kev ntseeg tseem ceeb rau peb. Twb yog li no Tswv Yexus thiaj li cem cov Falixais. Puas tas peb twb saib nyob rau hauv Mathais tshooj 21 nqe 31 npis txog rau 32. Tswv Yexus hais tias, Amees, kuv qhia rau nej, cov neeg sau se thiab cov niam ntiav yuav yog cov uas xub xub ua nej ntej mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Vim Yauhas twb los qhia txoj kev ncaj ncees rau nej lawm, tiam sis nej tsis kam ntseeg nws. Tiam sis nyob rau ntawm cov neeg sau se thiab ntawm cov niam ntiav, lawv ntseeg nws. Thiab tsis tas li ntawd xwb, txawm yog nej twb pom tej no lawm los nej twb tsis kam hloov dua siab tshiab thiab ntseeg nws. Es Tswv Yexus hais tias, qhov uas cov Falixais yuav tsis tau mus rau Vajtswv lub teb chaws ntawd vim lawv tsis ntseeg Tswv Yexus. Es peb pom cov Falixais lawv suav, lawv saib ntawm lawv tes hauj lwm, cov Falixais lawv khav ntawm lawv tes hauj lwm, lawv tias, kuv tso ib feem 10, kuv tau 10 tsob dos, kuv muab ib tsob rau Vajtswv. Kuv tau 10 lub qe, kuv muab ib lub qe rau Vajtswv. Kuv nyeem Vajtswv txoj lus, kuv thov Vajtswv, kuv yoo mov. Txhua txhua yam no yog qhov uas qhia tau hais tias kuv yog tus ntseeg, qhia tau tias kuv yuav dim. Tab sis Tswv Yexus tias, no, qhov nej xav li ko, nej tsis dim. Nej tsis dim vim rau qhov nej tsis muaj txoj kev ntseeg nyob rau hauv kuv, nej tsis ntseeg kuv. Cov niam ntiav, cov neeg sau se yog cov uas yuav xub xub mus rau Vajtswv lub teb chaws vim rau qhov lawv ntseeg kuv, lawv cia siab rau kuv, lawv muaj kuv nyob rau hauv lawv lub neej, lawv txais yuav kuv, lawv cia kuv los ua tus tswv, cia kuv los ua tus pab lawv, cia kuv los ua tus zam txim rau lawv. Es Tswv Yexus yog txhua txhua yam rau koj thiab kuv peb. Es qhov uas peb ntseeg Tswv Yexus ntawd Vajtswv thiaj li suav hais tias peb yog tus ntseeg, peb yog tus dim, peb yog tus tau txoj sia. Yog li ntawd hnub no kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb koj thiab kuv peb kom peb nco qab ntsoov hais tias, nco qab ntsoov tshuaj koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg. Yog peb muaj Tswv Yexus, ces yog peb yog tus ntseeg Tswv Yexus tiag. Qhov ob, peb tes hauj lwm, tshuaj xyuas peb tes hauj lwm. Qhov ntawd yog ib qho uas qhia tias peb txoj kev ntseeg tseem tsis tau tuag. Qhov peb tuaj church, peb thov Vajtswv, peb nyeem Vajtswv txoj lus, peb tso nyiaj ib feem kaum, peb ua zoo rau lwm tus, tej no yog qhia tias peb txoj kev ntseeg tseem ciaj sia, peb tseem txuas rau ntawm Tswv Yexus. Yog li ntawd qhov loj tshaj plaws uas qhia hais tias koj thiab kuv peb yog tus ntseeg tiag tiag, yog peb ntseeg Tswv Yexus, yog peb muaj Tswv Yexus. Es thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau peb kom peb nco qab ntsoov tias peb yog tus ntseeg Tswv Yexus, peb thiaj li yog tus ntseeg tiag. Amees.